Jodi bo hai borokno logi riya khe chwng sabono rwnai chwng, chini bubagrano logi riya winai chwng ki rwsinai Ganamukti Porishod ni netarokno, chwng khe rwsinai Congress ni netarokno, chwng khe rwsinai BJP ni netarokno, aboni bagwi khajani takhurok. Obono chwng tini uansukna nangsinai je tini Patal Kanya hai norok khna kana bwle, beng thangkha sa Patal Kanya? Ha? Bidesi bitoron, foreigner go back, go back hin sanai, kok sakhe khna tongo hai le. Hai borok kobor chawi Delhi poino taleng kha je, foreigner go back khlainai. Haya khe oro vote se bachaliya, rajniti khlai hin sanai. Tabole tamni bagwi BJP ni pocket habwi thangkha. Abo se Ayushman Baba hwnwi hinjak sabai. Hinjak male, o Biplab Deb, je Biplab Deb no bo foreigner, bidesi hinwi sanai, abo bai se bokhorogo Ayushman Baba. Hinjak tong hari de nukya da? Social media nukya da? Norok nukha na bole, o tamone da smartphone o, YouTube rogo nukha na bole, abo bai se Ayushman Baba waisa no Chief Minister se thok ma thang se da bolai sinai. Ha, Patal Kanya bokhorogo yak rwkha mane, bo phlot phlot se mangkha mane ses. Kaje dongso se mang sinai. Aboni bagwi nai, nai da borokni kok khwnai nai, imang kok kaham, ba mana muchungmani bagwi chwng Delhi poino talang thangkha chini borokno. Talangwi nai, Bastar poino kani. Aboni value tamo tongsi? Aboni value tamo tongsi? Tarpore bo chwng hinsinai, kobor suluk salarok kok samani kokno chwng biha chawni logi hinlai sinai. Na bubugrani kokno je kok Tiprasarokni jotto choddo gusti, baroki hala munista jonojati gusti rokkhangani bini existence ni fight, chini fight, chini sei Tiprani Tiprasarokni rokkhani bagwi nai Greater Tipraland. Oboni bagwi chwng tini bubugrano logi mara lenai. Aswk kok sawino 23 tarigo jottono takedari khe thangwi nai, vote kendro thangwi nai, jottono vote rwwi nai, chini Baburam Satemino kwplai khlai di, chini Tipra dophani andolono teibo shoktisali khlai di, bubugrani yakno teibo kwrak khlai di, o kok kubui ani kok samo thaka. Jotono khulumbai kha, jotono hambai, bubugra ayu lokthwng, Tipra Motha ayu lokthwng, norok jotonino ayu kaham wngwi nai, ayu lokthwng, hambai khulumkha. Belai sai khwnarmani bagwi nangkukmani kok. Tabuk khai chwng thanglainai chini training program o. Tei jara joining khaina phaijak rok, borokno koinai chini madam o sir rok tongo, borok bai baksa bachaino joining khaina bagwi. Jara CPM ni tai BJP ni, bises khlai BJP ni, oro tini bubagrani sei khorang kwtwi o, chini Greater Tipraland, chini Tiprasa, chini o rokha khainani bagwi nai. Tei bwskang phai. O voter rokno si yang. 2022 oroni by election wngnai je Surma Assembly Constituency ni o election ni je campaign ni period o oro chini oro Madhusora kami Dulusora ga panchayat ni bororok 20 family o 59 voters tini bubagrani kobokmungo, khorang kwtwini kobokmungo, Greater Tipraland ni fight o bubagrani yakno teibo kwrak khainani bagwi nai, oroni bororokno chwng Tipra Motha o khabai khubai lamsogo, aboni bagwi chwng jotono borokno khabai khubai lamsogo hwnwi nai, jotono chirikhok lainai. Chwng oroni takhuk tei bukhuk chwng jara Tipra Motha phainairokno bai khabai khubai lamsogo. Khabai khubai lamsogo. Bubagra ayuk lokthwng. Bubagra ayuk lokthwng. Bubagra ayuk lokthwng. Bubagra ayuk lokthwng. আজ আমাদের যে উপনির্বাচন, এই উপনির্বাচনকে সামনে রেখে আমাদের সুরমার 19 নং বুথে যে জয়েনিং আজকে আমরা একটা করতে যাচ্ছি, সেই জয়েনিংয়ে আমরা সুরমাবাসীকে আমরা বার্তা দিতে চাই, আমাদের যে ক্যান্ডিডেট বাবুরাম সতনামী, আমরা আশাবাদী ওনাকে জয়যুক্ত করার জন্য আমরা আপ্রাণ চেষ্টা করছি। আমাদের হিন্দুস্তানি ভাই, আমাদের রূপকুমার গৌড় বিজেপি ছেড়ে আজকে আমাদের দলের পতাকাতে সামিল হয়েছেন। দু পরিবার, সাতজন ভোটার বিজেপি ত্যাগ করে আমাদের যে থানসা, যে আমাদের মহারাজের যে সংগঠন, সেই সংগঠনে আমাদের সঙ্গে সামিল হয়েছেন। বাবুরাম রূপকুমার গৌড়কে আমরা আমাদের দলে বরণ করছি। আজকে বিজেপি ছাড়িয়া আইছে যে আমরা মানুষ, আজকে আমার মামা খাড়া হইছে। এই জায়গাত আমরা পশ্চিমা মানুষ কোনো জীবনও আমরা এই ত্রিপুরাত খাড়া হইছে না। আজকে মামা দেখে আমরাই বিজেপি ছাড়িয়া মামার পক্ষে আমি আইছি।